Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ahin pen Karbi Anglong arlo kethirthip monsam kapado lo kacharli anatthu kangthurpon thek lapen kachingthur asai keklempon thek ateng pen langponsi doctorate aman piponlo. Kedamtang Phaikuni niphai throksi arni Karnataka State ahempi Bangalore arongsopi Shangri-La Hotel along Bharat Virtual University for Peace and Education atum ahin pen KAAC CEM Tuliram Ronghang aphan doctorate aman kipi padopon. CEM Tuliram Ronghang aphan pini arni labangso anong-e mate aman kipipon lake jasemet pen alangli kapaphi hup Karbi Anglong District arlo kethirthip monsam rongrup atok anu ajo kachingthur asai kedengpon lapen lo kacharli anatthu kapachingthurpon thek apotsi doctorate aman piponlo. CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan doctorate aman kipipon amei along abarim Indian Army asaikhi Doctor T N Swamy, Director and Vice Chairman, Advisory Board, Bharat Virtual University for Peace and Education, Doctor M M Ahmed, Divine Grace Educational Trust R, Divine Grace Institute of Health Science, K R Puram, South Indian movie actor Chandru Gowda, abarim a-MLA Evan Nogli, playback singer Ramesh Chandra, film director Doctor Raja Balakrishna, MP Horen Sing Bey, MLA Bidya Sing Engleng, MLA Rupsing Teron lapen KAAC Deputy Speaker Ritesh Enghi atum pen chenglok penang an kethe keding atum ta chetongdun rinti. News Desk Report, Karbi Anglong Live.